A ni daa pun yɛla, Ariziki kam ka n yɛn ku, ka m bia ŋɔ paai ʒibayili, yɛn nyɛla ŋun yɛn niŋ li. Di zuɣu ka n chaŋ ti zani saŋ tuui na ni o kana ka ti ti kuli ʒibayili. N nyɛla taha laɣim dɔri paɣa bia. M bi chani tooni ka labiri nyaaŋa, di zuɣu zuŋɔ ni yina ŋɔ n yim maana. Chɛ m bia ŋɔ n-kpe ʒibayili. A bɔri ni a saɣimla ʒibayili n-saɣim di gbana, ka saɣim di kali, bee ka lala? Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, di dee pala kali maa niŋmi. Ti Duuma Naawuni zuɣu di niŋ yɛtɔɣa baa ka ti kuni ni a tabi ya ŋɔ. Mani ŋɔ n-di tu ni bɛ zaŋ kpatuya yili ti man dama m pa ŋun chani tooni ka labiri nyaaŋa. Tiŋ maa zuɣusaa di waɣa. Di mi zuɣu ka n yi a nyaaŋa n-chaŋ ti deei guli maa. Ʒɛnab, a dam tia din gari a yaa zuɣu ni jinsi. Ŋun yɛla ni ŋuni n-tu ni o di ya ŋɔ maa, ŋuni n-nyɛ ŋun? Man mi mi ni di yi pa tinim di, ŋun pa ni o di ya ŋɔ. Zuŋɔ ti ni kpe ʒibayili. Saa yi miri bee ŋun chaŋ ya ti ni kpe ʒibayili. Bia n-zaŋ ma mi chaŋ n-ti ku, ka mi yɛn ni neei gariba n-ku saha ka tɔbu Wai, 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 di ku niŋ. Shɛba ŋme tɔbu maa ni. Ka baanjira yi mala. Ka yi yɛra a ku zaŋ ti kpaari Kɔi m-be Duŋgu Naa, kɔi ka nyɔmmo.